Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Жакъасеб хӀалтӀулаб сапар нижер съёмочная группаялъ бухьана Байкь росдал лъай кьеялда хурхарал гӀуцӀаби кин жакъа къоялда жаниб хӀалтӀилел ругелали лъазелъун. Байкьерида бичӀчӀулеб буго, жакъасеб бачӀунеб гӀел берцинаб тарбия-лъай кьураб бугони, росу цебетӀезабулеб ва район цебетӀезабулел рукӀунеблъи. Гьеб рахъалъ гьабулеб хӀалтӀиги дица рикӀкӀуна квеш гьечӀилан. Байкье щведал тӀоцере ниж ана гьеб росдал школалде. Гьеб буго берцинаб, бацӀцӀадаб ва цӀияб школа. Рагьана гьеб 1936-абилеб соналъ. Жакъа къоялда жаниб гьениб цӀалулел руго 12 цӀалдохъанги ва гьезие гӀураб къагӀидаялъул лъай кьолел руго кӀиго учителасги. Школалда жаниб хисун ретӀунел руго лъималаца цогидал хьитал, буго партал хьит балеб бакӀ. Учитель ккола лъималазе тарбия-лъай кьолев ва гьелъие цӀаларав чи. Гьев ккола живго мукӀурлъун, жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи тӀаде босулев чиги. Лъимадулъ берцинаб гӀамал-хасият бижизаби, лъай кьей ва рухӀияб рахъалъ гьел хӀадури бигьаяб хӀалтӀи гуро. Учитель ккола цоги эбел-инсудаса хадусев чиги, щайгурелъул гьесда божун, гьесул берда цере кӀудиял гӀола нилъер лъимал. Гьев вукӀине ккола цӀалдохъанасе гьудуллъун, вацлъун, эменлъун. Амма хӀалтӀи гьес гьабизе ккола кӀудияб рокьигун, букӀине ккола гьелдаго цадахъ тӀалабчилъиги. ЛъикӀаб абунаниги, квешаб абунаниги, учителасул калам киданиги цӀалдохъанасул рекӀелъа унаро. Гьединлъидал щивав учителас хӀаракат бахъизе ккола жиндирго хӀалтӀи берцинаб къагӀидаялъ бачине. Гьанже, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, бицаралдаса бихьараб беццарабги букӀунелъул, балагьизинха ва гӀенеккизин Байкь школалъул директор ГӀабдулгъапурова Заиралги дирги букӀараб гара-чӀвариялъухъ. Заира, тӀоцебесеб иргаялда бокьилаан бицанани, чан сон бугеб дур гьаб школалда хӀалтӀилей, кин мун гьение ккарай, байбихьул школалда бицани бокьила. Дица дирго хӀалтӀул деятельность байбихьанаха КӀахъ школалдасан, основная школалдасан, гьениб кӀиго сонлъги хӀалтӀун, гьелдаса хадуб лъугьана дун нижерго гьанир росулъаб начальная школалда хӀалтӀизе, гьаниб хӀалтӀулей дица балеб уже 22 сон. Гьаниб нижерго росулъ хӀалтӀила. Чан хӀалтӀухъанха вугев, чан цӀалдохъан вугев? Нижер школалда гьабсагӀат вуго 12 цӀалдохъан, кӀиго хӀалтӀухъанги вуха, кӀиго классги, кӀиго учительги вугоха. ГӀураб къадар цӀалул тӀагӀелучӀалъул берзул алатазул бугищха? Нижер гьитӀинаб школалъе гӀураб жо буго, нижерго хӀаракаталдалъунха, дицаги дир коллегалъги цадахъ нижеца гьел берзул алаталги гьеб къваригӀарщин гьеб пособиялги кино чӀезул нижеца. Гьехалъ тӀахьазул рачӀунха получать гьабула нижеца гьанлъагӀан гьедин кӀуди проблема букӀинчӀо. ЦӀиял тӀахьалги щвана нижее исана гӀураб къадаралда. Цингиги цебе-цебеги рачӀуна, рачӀарех ниж гьоркьоги толарел тӀахьал щола нижее битӀарай. Цинги доб гьитӀинаб школалда гӀемер тӀахьал къварунарелъул цо дагьани лъимал цӀикӀкӀарго, вот проблема лъугьинчӀо букӀунаргъулъул по-любому. КӀиго-лъабго комплект гурого кьоларехалъ ункъо-щучи классалда вугех, ну, дамакъа букӀинчӀо букӀунарх проблема. А так, в основном, щола нижее. ТӀахьалги киналго цадахъ, кӀудияб школалда цадахъ. ЗахӀматал лъимал ругищ, Заира, психолог къваригӀуни? ЗахӀматал лъимал ругил дица абиларо, щайгурелъул дол лъималазулгун доб гьитӀинаб росулъ, опять-таки, гъолтӀе бачӀунин гъоб, цӀакъ тесный контакталда нижги родительзеги хӀалтӀулъалха, да, по-любому общение цӀикӀкӀарав вукӀуна, гьал кӀуди-кӀуди росулъ, кӀуди классалда, классрукасда гӀемер родительзе гӀемер рихьулатиларх нижеда къойл рихьулгъул. Поэтому захӀматалъин школалда ругел дица абиларо. Ну, гьаб бакӀал дие абизе бокьилан, цоги психологасул кумек къваригӀун букӀунищил они букӀуна, щай гурелъул школалде лъимер хӀадурун бугищ, гьечӀищ, инха нижеца бицунеб хабарги батӀи букӀунха, специалистасулги батӀи букӀинарунищха. Цингиги бокьилан, гьединан цо гьитӀинаб школалде рачӀунел ругонан гьел психологал, кутакалда гьезул кумак бокьилан нижее вукӀар. Нужеца тӀаде восила гъодинав чи, ой? ТӀаде воси нижер ихтияр букӀунаро гъоб, тем более психологасулги, социальный работниказулги гъол штаталги къокъон, аз тӀаса кколякӀалсагицин гъол сокращениялъ гъоркьеги ккана, но тӀад ругел чагӀад кколятел, гъодинан цо важный вопрос гьечӀин гьебилан. Ну, хасго начальный школалдаги садикалдаги кутакалда къваригӀунеда психологасул хӀалтӀиги букӀин ккола ва кумакги къваригӀун учительси, по-любому. Гьединал лъималазул эбел-инсулго нужер гьабли хӀалтӀаби рукӀунищ? Эбел-инсулго букӀуна, как и в других школах, собраниялги рукӀуна нижер, общий цадахъ мероприятий бывает очень много. Эх, кутакалда кумак кӀуди родительзеги руго нижее. ГьабсагӀат нужер телевидение гьоркьоб ккун гьезие баркалла кьезе йокьилан, дие кумак кутакалда кӀуди букӀуна. Гьезде обращаться гьорехъалъ жеги дижи отказа гьечӀоха. Во всём помогают. Нужер лъималазе бугищ столовая, квен букӀунищ, гӀолищ, бачӀунищ нужего? Столоваяги буго нижер, квенги, битӀар бицани, гьабсагӀаталда жани квен кьола нижеца, чайги кьола, чедги кьола, цингиги нахъ гьаниде дудин жоги букӀуна нижер дова. Лъималазе кьес кколелъулха гъоб. Ну, гьаб бакӀалда абизе йокьилан, дие кӀореб цо гъоб питаниелъул гъаб гӀарац, цо хадув гъезун бачӀунгутӀиялъул проблемалда, цингиги моцӀи-моцӀи нижеца квине кколеб жо нижехъе бачӀунеб букӀарани, цо дагьаги лъикӀван лъугьинанин гьеб хӀалтӀил кколха дида. Ну, питание къваригӀун жо ишха лъималазе гьабсагӀат гъозе биччара жогӀаги, гьеб изе биччара жоги мизе руго гьеб, биччара жогӀаги цо заманалда щолеб бугонани, цӀакъ бокьилан хокӀара, гьел гьеблъуги букӀунха нижер проблема. Гъоб, гьеб бачӀараб квен цӀунизе рукъ бугищ, холодильник гвара бугищ нужер? Квен цӀунизе бакӀ буго нижер, холодильник нижер гьечӀо. Цингиги. Гьеб, гьелда рекъон, санэпидстанциялъул нормай тӀуразаескани там гӀемер кутакалда кӀуди список буго, хагъа гъоб нижер тӀуазез просто-напросто нижерго своими силами нижер кӀолароха, кумакги илъул гьанже гьитӀин школалде тӀокӀлъул батилароха. Гьеб холодильникги гьечӀо нижер гьени, плитаги гьечӀо нижер гьени, нижер гьени мультиварка леди дудин жолъ как-то обходимся. Гьехалъ поварги нижер дова букӀунароха, нижецаго гьабиз ккола гъоб квенги. Цинги кинабго жо нижецаго тӀубаз кколха. Жакъа къоялда жаниб дур рахӀат хвезабулеб суалал киналха кколезари? Дир рахӀат хвезабулеб суал гьелеб тӀоцехъе питаниелъул дица озвучить гьабуна бакӀалда. Гьединго бокьилан букӀара, гьадаб нижер азбар, нужедаги бихьана доб, лъимал жанир ругеб бакӀалда, школалда, тем более начальная школалда дова букӀин ккола благоустроенный двор, лъимал къватӀиги риччан, гьел гьенир расандизеги, физкультура заниматься гьаризеги гьезие условиял гьечӀо просто-напросто нижер. Гьелъие цӀакъ кумак гьабилилан обещатьги гьабуха, мы надеемся, что нижее щвелил оржолда, кутакалда хьулуха нижер. Доб школаго бара гӀадин нижер цӀийи школа баялса, гьелдасан гьаб бакӀал дие баязе бокьилан букӀараб, 14 сонлъ рагьа нижер цӀийи школа, кутакалда басри школалда жанир заниматься гьавулел рукӀан лъимал. Жанир рукӀин хӀинкъил гӀадинха, биххун ине в аварийном состоянии здание буги бакӀ букӀан нижер гьеб. Цингиги гьеб бакӀалда квербакъана, нилъер глава вукӀан ХӀажиев Сибай, бихьана гьев, СагӀидица лъугӀизги гьабуна. Гьанже гьадаб двор гьабизе, цӀияв главасги нижее кумак гьабилан кутакалда надежда буха нижер. Заира, нужеца гьабилищ лъималазе гьаб терроризмалда хурхун, гьелъул бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀаби рукӀунищ нужер? Ну, терроризмалда хурхун бичӀчӀи кьеялъул хӀалтӀаби гьаризе тӀадаб буго щибаб школалда. Нижецаги гьабула гьеб, цингиги беседаги, классный часалги, цингиги лъималазулгун, ситуациял гӀемер ричӀчӀищ гьабсагӀат дуниялда лъугьунеб бахъулеб жо, хочешь не хочешь, лъимал гъолда хадур следить гьабулел рукӀун. Гьединан ккар мехалъ нахъис къолъго нижеца поднимать вопросги гьабула, лъимал жалго оценка кьезе тӀамулха. Нужеда кинан ракӀалде кколел лъимал гьадин бегьилев вукӀарищ, кинан нужеца гъолъие къимат кьелилан. Вот, гьабичӀого толаро. Это къо гьоркьоб бахъунгицин, рукӀа-рахъинеги, цингиги лъаларев чи вачӀунев вугонани, школалда вукӀаниги, къватӀив вукӀани, гъосда кӀалъачӀогоги, кӀудияв чиясда лъазеги, батӀи чи вихьани, гъуди-дудин гӀисикъин нюансал рукӀунарищ, кидаго нижеца бицун хилъул проводить гьабулеб хӀалтӀиги. Заира, нужер дора кигӀан гьитӀинаб школа букӀананиги, дагьал цӀалдохъаби рукӀананиги, нужер олимпиадабадаги жоги участие гьабулищ нужеца, гьелъие бакӀал щолищ нужее? Олимпиададаги жо, гьаб район олимпиадада бетӀерецин нижеца гьединан участие гьабуларо. Гъоб олимпиада всероссийскийги рукӀунарищха, гъол интернеталсанги жо рачӀар олимпиадалда гӀахьаллъи гьабизейилан рачӀун рукӀун гъой, нижехъе кагъталги жоха. Цингиги гьедин гьабун, хӀалтӀаби ритӀун, цингиги гьелъие цо гьаяс лъугьун вукӀан ниж, так, цо кечӀ ходолъул данде. Заира, нужер школалдалъунищ киго гӀуцӀабада лъолел руго гьаб видеонаблюдениялъул камерайха, нужер дора лъунищ гьел? Лъуна, нижер дораги лъуна эл, баркала буго азарго, цебе-цебе садика, дида лъала нижер дова садикалдаги жодорцаго лъезе гьун вукӀана, это обязывать гьун вукӀана, нижги гьун вукӀана. Ну, нижер саналъи ккечӀо дол лъезе битӀарецинха. Исана рачӀинеги рачӀун лъуна нижер дова, щуабго камера лъуна, жаниги лъуна, къватӀиги лъуна. Цингиги чанги там гьитӀинакӀала доб щаял он ракӀал ккарчагӀи чанги рукӀинейила, но кутакалда кумек гьуна нижер гьенир эл камераца, там был такой инцидент, и через камеру вот это всё мы разрешили, да. Гьеб лъикӀа жо букӀуневха доб, на самом деле, букӀу-букӀун жо. Цинги гьеб компьютер кьунил абизги гьоркьил дие гьаниб компьютер кутакалда хасго гьаб заманалда рекъон учебный процесс бачин кканиха, без интернета, без гьаб компьютерги жо гьечӀого кутакалда захӀмат букӀун нижее. Гьеб кьуна, баркала буго, ну, жегиги доб хӀалтӀизе гьабизе, тӀутӀа тӀаги хӀалтӀа гьес кколатанха нижеда, доб получать ккун, да, программаяги скачивать гьайз цингиги, цоги-цогида къваригӀараб жоги гьайз, хотя бы цо цӀияб цӀалусан байбихьилалдагӀаги гьеб жо биччазе хьул бугоха нижер. Нижерго силами надо это всё делать. Значит, Заира, ахиралда щибха дуе гьаризе абизе бокьилеб букӀараб лъималазул убудехун юссун, руго пишацояздехун, районцояздехун юссун? Бокьилан, валлагь, дие нижерго улбуде, гьезие кутакалда кӀуди баркала кьезе. ГьабсагӀат школалда ругел лъималазул улбул рукӀаниги, нижер школалъа къватӀир риччан ар лъималазул улбулги. Цингиги, нижер гӀадин гьитӀинаб росулъ кутакалда отношениял близкие рукӀунаха. Гъункун рукӀуна, да. Эхалъ гьеб, гьезие кутакалда кӀуди баркала кьезе. Дун гьеб дие кумак къварун бугилан обращаться гьабуракӀалда, гьеб школалъеги кутакалда, нижер цӀийи школа биччазеги биччан, дол къадарал гӀоларелъулха, дова жани жо лъезеги, жани кинабго жо гьабизеги нижер улбуца кутакалда кумак гьуна, и материально, и морально. Цинги хаду-хаду гьеб дун обращаться гьорехъа лъез дие отказги гьабичӀо, баркала кьезе бокьун буго. Гьединго нижги кӀодо гьун, нуж, нижер школалдеги щвана нуж, рачӀалъухъ нужеегизухъ ракӀуди баркала, цингиги бихьулев гьабсагӀат нилъер районалъул главас интерес букӀинчӀани, нужги тӀамилан гьадин гьитӀин школалдеги ун цогидаги, цингиги къваригӀараб жо цӀехезеги гьайзеги. Гьанчи нижер дуе эб гьикъизеги киналниги рачӀана, гьаб поселковый поселениелъул главаги вачӀана, цогидалги рачӀана. Ну, нижее кумак щвезилан киданиги гьардонги чӀалгӀун букӀун битӀарецани, нижги чӀалгӀун букӀинатил, но кумак кутакалда щвелилан хьул букӀунха нижер. Баркала кьезе бокьун буго гьелеб нижерго росуцоялъе, гӀадамазеги бокьун буго, росдал жамагӀаталъеги. ТӀоцебесеб цӀалул гали, тӀоцебесеб гьудуллъи, вацлъи ва тӀоцебесеб лъай кьолей воспитатель. Гьеб кинабго байбихьула ясли-ахалдаса. Гьей ккола лъималазе хинлъи кьолей гӀаданлъунги. Абизе бегьула гьей эбелалдаса хадусей йигиланги. Щайгурелъул воспитателалъ къоялъ нилъер лъимер хьихьула, кваназабула, бичӀчӀизабула щиб лъикӀаб ва квешаб, яс гьандула, гурхӀулейлъун ва рецц гьабулейлъунги йикӀуна. Гьей жавабияй йикӀуна лъимадул сахлъиялъул ва гӀумруялъулги. Воспитатель тӀоцебесеб иргаялда вукӀине ккола нерваби щулиявлъунги. Гьеб пиша тӀаса бищулезда лъазе ккола гӀисинал лъималазда цеве къоялъ вукӀине кколевлъи. ва тӀокӀаб гьечӀебгӀан цӀакъ жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи гьеб букӀин. Гьесда лъазе ккола лъимадехун берцинаб нух балагьизеги. Жакъа къоялда жаниб гьеб хӀалтӀи битӀун гьабулелги ратила, гьабуларелги камулел ратиларо. Дица тола Байикь ясли-ахалъул хӀалтӀухъабаца жидерго хӀалтӀи битӀараб нухда бачунеб бугилан. Балагьизинха дирги гьеб ясли-ахалъул нухмалъулей ГӀамирова Бахулги букӀараб гара-чӀвариялъухъ. Байикь садик рагьана 2007-лъил соналъ. Гьеб декабрь моцӀ букӀанил ккола дида, гьелдаса нахъе гьуна ремонт нижеца в течение месяца, ноябрь моцӀалъ гьуна, квачарабазегӀанги йукӀана. Гьедин букӀаниги, хӀалтӀиги йокьун киназего, росулъ садикги йокьун, кутакалда тӀан хӀаракатги ахъана киназего, родительзацаги гьуна, гьаниб хӀалтӀузе росулъ хӀалтӀухъабацаги гьуна, бажарараб жоги гьун, хӀаракат ахъана нижеца гьеб рагьизе. 7-лъил декабрь 2006 года байбихьана нижеца хӀалтӀизе. Чан хӀалтӀухъан ва лъимер ругел? ХӀалтӀухъан микьго чи вуго, гьехъ гӀезегӀан лъималги рукӀана. 2015 годалъ рагьана ЧӀондокь садик, гьелде щвезегӀан гьенисаги 10-12 гӀей чи нижер гьаниб хьвадуланха рачӀунан, гьенисаги рукӀана хӀалтӀухъабиги росун, гӀезегӀан лъикӀ ясалги рукӀана, гьел лъикӀ хӀалтӀиги гьолан нижеца цадахъ, 22 лъимер рукӀана гьехъал. Дозулги нижерги цадахъ рукӀана лъимал. Чан группаха бугеб гьагъун нужер? Цо группа, одна группа, разновозрастная, смешанная группа, буго рагъулехъо, или 22 чи юан гьехъал гьел лъимал долги рукӀиндал цадахъ. Гьанже дозул дугьара гьарахъ садикалъул лъималги дагьлъиларищ, гьанир росулъ гӀадамал рукӀа гьечӀо. Росулъ гӀадамал иналда бан, гьелда банги буго. Данделъула гӀолохъе цинги, тӀвала, гъодин буго, динги кигӀан бугони, гьаниб хӀалтӀи киназего гьечӀо, гъодин жолъ гӀемерчи хеунего. РакӀ хутӀулеб буго, гъол хӀалтӀудуги, цинги жодорго цӀализе лъугӀаралги гьаниб хӀалтӀи щолареб рокъо рукӀун данде ккелищха, жодо-жодо бетӀер рахъизе, гьелги ракӀалде рес бугев чи гъодин эхе вахъун вуго. Гьанже цо кӀиго-лъабго гӀаги семья эхеде бачӀин гьадин руго, рузал ралел руго гьениб, лъугӀулел руго. Цинги дагьа-дагьанги кколаро гьанже гьабсагӀат микьго чиги гъодир гьаниб. ЗахӀматал лъимал ругищ, логопед, психолог къварарал? ГьечӀо, гьедин лъимал гьечӀо, цо началалда гьаб садик рагьа-рахъала рукӀана гьединан нуждаться гьурел лъималги, гьабсагӀатил гьечӀо. ГьабсагӀатил гьечӀо. Гьедин жал ккарахъизегӀан доб жо гьоланха лъалезда гьикъула нижеца гъол семинаралги жоги, гъоб методкабинетги жоги къазегӀанги хатимтицги кутакалда тӀан гӀемер кумек гьечӀо жо йикӀан нижер гъол садиказул гъойги. Гъодина данделъиялдаги гӀемер докладал рукӀунан цинги, гӀемер малъул хъвалеб жо букӀунан гъолъ, нижецаго рукӀунан докладал цинги, гъолъ пригласить гьолан психологал, логопедал, щун нижер гьагъал къваригӀаниги консультацияги гьазе, кинаб жо бицин бичӀчӀизезеги, гьагъа семинаралдаги гӀемер рачӀунан гъодин чагӀиги. Ну, а так цо-цо группаги алтӀи кьолел рукӀинчӀо, гьанчи кьоларо гьечӀо. Школалдаги гьечӀо, дица, ой, цин, олна цо школалдаги, нижер аниги цо бащдастакалда гӀагихъ кӀиего хӀалтӀизе, щен гъодин доб жо гьуварилан, гьечӀо, букӀунарилан, бажунарилан гъодинан. Баху, мун кинаб захӀмалъида данде чӀвара хӀалтӀилан мехалъ? Гьаб садик рагьулехъала, дие нижее биччан букӀун 40 000 гъурущ. Гьеб гӀарац, кигӀан гӀемер букӀа ратаниха, дагь букӀа ратаниха, гъойхалги гьедан гӀемер гӀарацги эб букӀинчӀо. С нуля кинабго жо гьабизе кканиха, изан захӀмат букӀун. Щиб жо кодой кьечӀа, сундасан хадица гъоб гьалиор. Гъоб гӀарацги дие сразуго гъоб кьечӀо, гъоб щван дие ункъай сон. Дица дирго хизун ани гӀарац иззагӀан хван эбги, 40 000 гъурущ ункъай сон щвана, ункъо соналсан гьебги щвана дие. Холодильник босана, цинги печал росана, гьал родительзацаги гьунейха изагӀан кумек, постель босана, гӀарац бакӀарун, рокъоб букъун бачӀана, жодоцаго гӀарац кьун босар рукӀана. Цинги гьакӀалде щибниги жо горшокалде гӀунтӀунги кинабго жо гьайзе гьаб микьго чӀужугӀадан ругоха, микьго чи вукӀан вугоха, гьабсагӀаталги ругоха, нижер гьаниб хӀалтӀулел кинацаго кӀварас кӀварагьун рагьана. Гьелдаса хадуб налъи босарги вукӀана дица гъоб гӀарац, дица гьеб налъи босар гӀарацги ункъо сон лъгурони, ункъай сон лъгурони, гъоркь гьечӀеб лъабал сон дихъ гӀаданца гӀарац телищха? Щвара-щвара гьеб дирго гӀарацги кьун, гьединан гьуна гьеб. ЗахӀмалъи изагӀан букӀун, басри минаги букӀун, абригьи лахунябги букӀун, аб щибниги дворалда лъурав вукӀинчӀо. Гьаб батӀал жани гьабун щиб жо, гьале гьал дирги дица цадахъ хӀалтӀулей гьал ясалъ нижеца лично нижерго курица гьарураб жо. БихьулечӀищ нужеда ани, босар тардуа аниса жо, жанкьо рахъ бихьуларищха гьеб игрушка тун батӀи жо, кинабго жо нижеца гьабун. АбичӀого гӀоларо ясли-ахалда гьечӀеб отоплениялъул. Дидагоги бихьана гьениб лъимал расандулеб ва кваналеб рокъоб рарал токалъул печал. Ток кканани щиб гьабилеб, гӀисинал лъимал ругеб бакӀ гьедин бегьиларо. Амма гьитӀичал кьижулеб рукъ хинго чӀезабун буго, бакун тӀорччол печго. Жакъа къоялда жани къачӀазе ругеб бакӀал ругищ? Бищунго бокьилаан гьадалеб биххун къедуго, дица гьелеб туалеталъ хьуисан бихьана жуда, гьеб къед нижецаго гьун. Туалетги гьел ясацаги, дицаги, гӀарацги бакӀаран нижецаго, киридахъ нижецаго гьун гьеб гьитӀинав вугони, кӀудияв вугониха гьеб жанчи лъугьинеб туалетги. Гьеб къед биххаралсаги саналги инаго, дица дихъан бажара жо, дица документ хӀадурана, кагъат хъвана. Цинги СагӀид Камилович вугьяхъ вукӀана гьеб, гьеб смета ахъизе гьел жалгоги рачӀун рукӀана гьаниб, но гьаб здание бихьарахъги, гъоб сметада бахъарахъги, гъоб состоять гьорахъги, гьениб гъоз иззагӀан жо ун букӀана. ЦӀийи садик гьабун дила гьебго, лъикӀав вукӀин бугил, гьаниб гӀемер расход хвезехъун бугил, ккезехъун бугилан. Эхха, тӀокӀ гъозги тӀалабги гьечӀо, гьанже цо исан цо спонсор щвела гӀадин, халас хъуматан бишайщи матан дихъан гьеб жо, гьев чияс пуланав чияс мукъдидан чи кумак гьалилан, гьеб дие щван дица гьадаб къед бишайщи матан алас хъуматан гьелха. Бахун ругили лъималазе хӀажатал берзул, кверзул алатал? Игрушкаби ругищ? Руго, игрушкаги руго, гьел уголокалги нижеца кинабго гьору буго гьебги. Изан наглядное пособие юго методическая литература дигулада, гьомуг гьитӀин кабинет гьитӀин буго, ниха бугоха кабинет эб жо гьули стендалги цинги къваригӀарщина жо, иже СагӀид Камилович вугес вахго букӀана, гьенисаги да сиркъин жалги рукӀана, гьел точилкаял, краскаял, фломастерал жалил гьедин жалги, бумагаял жуил, он канцтоваразул гьагъадин жалги риччанги рукӀана, гьелги хӀатӀ пластилин жо гьедин жалги, цинги нижецаги босулха, родсборлъулги букӀунха кагъатги гьедин сиркъараб жо, ясаца дицаги дагьа-дагьа гӀарац рехун босулха. Гьолха гьечӀо, эбги течӀоха. Нижер ресал рекъон, бажарухъин гьолха. Кканищ хӀужаби, нужер хӀалтӀудасан разилъичӀонха лъималазул эбел-эмен, гӀарзалъ арал? Гьедин жалги ккечӀо, гьел гӀадамал цониги нух гьедин цо гӀарзалъе ун гьедин жо гьез гьечӀо, жодор ресуги кӀол бажарулин чияс дица кидаго гьарул гьезда, гьаб кигӀан гӀемер нилъеца хӀалтӀи гьунигиха, дун родительский собраниялда дирги рукӀан лъимал школа цӀалулигиха, гӀемер гъойги унан дица, гъосдаги абуланха, гьаб цо даниги хагъал родительзаца кумак, школалда рукӀа, садикалда рукӀа, гьагъаб школалъеги, садикалъеги, гьагъал учительзазеги гьагъаб гьавли гьечӀони, кигӀан гӀемер нилъеца гьури хӀалтӀи лъумар. Гьагъазул кумак кутакалда лъикӀаб жо букӀун гьагъаб. ГӀемер чагӀазул цо курсаз цӀализ арахъги жоги рагӀан, попечительский советалги жоги илан, кутакалда полезный жал, ну, гьедин жал цониги садикалъул дица арахъ нилъер эл гьечӀоха, гьедин кӀвараб кумак гьавурав чи ккечӀо, ну, гӀемер кутакалда ани кумак гьазе ресун чагӀиги гьечӀо, жуда буг жо рекъон гьечӀо, дица гьарар мехалъ течӀо эцӀерха, гьедин гӀарзалъе унчи ккечӀо. Илдаса йохун кӀолдун букӀарайцин. Баху бугищ гьураб къайдаялъул хинлъи? Отопление гьечӀо, нижер ани печное отопление буго, доб заниматься гьулел рукъги, спальняги, нахъа цее кӀиего рукъ буго доб, долда гьоркьоб печка буго, дова жани хинлъунги йукӀун изагӀан, гьаниб нижеца къазалухъ токолъул печки абзалги квачан гьечӀо, гьениги пластиковый гордый лъун, гьебги лъун нижеца гӀарацги акӀарун, хварал бекарал гьаб цӀулал гордо вукӀана, хатурунги вукӀана доб, гьебги лъун исагӀан эблъуралсаги хинлъизе хинлъана, лъикӀ вуго. Гьелъулги цо цӀакъ квеш гьечӀоха. Берцинго доб жо гьал лъималазе гӀур хӀал букӀун, гьеле 20 градус, 25 градусов хинлъи букӀун гьанир жани залалдаги. Пожарный система бугеби, камераби ругилин нужер? Лъуна. Гьебги дица лъуна кӀияб камера. Бихьизе, нужеца халаизе бегьула, нужер къватӀи лъугьун бугони, хала гьанигиха, цо дворалъуги буго, гьале гьаниги буго камера, доле гьатӀакӀалдги буго камера. Эбмехала гьелги лъуна, гьелги лъейил, централизованно гьелги лъесхъун ругил оли букӀана хагъуб, 18-й годалъго букӀана, жеги гӀарацги щвечӀо, ил камеразидил биччалев вугил гӀарацил абунха, деб битӀарайцин хьулухъ ишулеб. КӀиго камер лъун дица. РукӀунищ гӀадамал нужер гьанирха лъималазе квине букӀананиги, игрушкаби рукӀананиги, садакъаде жо бачӀуней чагӀи цӀа рехсизеха, кумек букӀин? Руго. Дица цо битӀулецин дози бокьуларо, бицине. Бицине. Гьедин кумекул, дица гьарулдазда, доб жойли, гьагъабин цо гӀемер квинухъине жоха, кигӀанги лъикӀа продукталги гьемунпулъги дастаятул, свежий лъикӀа гьелги рукӀун, гьелги квеш рукӀунаро, нижеца къваригӀа жо, абура жо гьез бачӀин бачӀун, нижеца заявка хъвал гъоз бачӀун. Цинги гъодин жо, гьай, босичӀогун, нижеца, дица дирго рокъо гъо хъвезуларо, дун тарсги гьуларо гъо хъвезе. Гьагъаб цо дагьаб жо ресуги ятани, кьин гӀарац гьагъаб жо, нижеца гутӀалъун ани къваригӀа жо гьулин гӀемерисеб гъодинанилан. Нужеда битӀун мичӀчӀен батӀаго эдин, бокьичӀо нужерго эдин ккелун. Гъодин дица абула ос нахъе, гьеб гӀемерис гьединан гьолис. БукӀун, изагӀан лъикӀ букӀун, дагьа-дагьанги эдин кумекул рахъги, нижего йукӀуна, гъозги постоянно гьединан подарки Новый годалъ рачӀуна, къокъисал рачӀуна, гьаб ахир ункъо щуго соналъ гьеб бакӀалъ мупалсил подарка нижее кидаго кьола, ил рачӀаниги эс течӀо, лъикӀа подарка рачӀана, лъимал руххун ларищха, гъоб кьурахъла, гъозидили гъойхъла, гьеб Новый годалъ подарка кьелил хутӀарахъла, жодоца гъодин гӀарац кьелилан кьола. БачӀана гьеб 3000, 4000 гуйилан, амма чӀун нижеца тӀалъун игрушка къваригӀаниги, цоги щив къваригӀаниги, анирал гьази жохъа, уголок шо бугониги, гъодин жолъи хӀакъизунха. ГӀемер. Бахванчи, ахиралда дуйщиха гьаризе, абизе бокьилев вукӀараб, лъималазул эбел-инсудехун юссун, росуцояздехун, дурго пишацояздехун юссун. Дие бищунго бокьилан киназего дица гьарул чорхое сахлъи, халатаб гӀумру, щулияб иманги, нилъее гьанже бищунго, цо дахъеха сабру гьечӀеб, взаимопониманиеги, чувство состраданиеги гӀадамазе бищун къваригӀа жо буго. Гьебги ракӀ-ракӀалъ дица гьезие киназего гьаруха. Дуе баркала, загьмат тунищ къабуларалъухъ. ЦӀалул гӀуцӀабаздаса хадуб нижер съёмочная группаялъ сапар бухьана росдал фельдшерско-акушерский пункталде. БитӀараб бицанани, ФАПалъул иш лъикӀаб хӀалалъ гьечӀо тӀаде балагьун. ЦӀияб бараб буго, амма лъугӀизабун гьечӀо. Унтарав чи жаниве вачунев, вачӀунеб хӀал гьечӀо. Амма абизе ккола, гьеб ФАПалъул хӀалтӀухъабаз жидерго хӀалтӀи лъикӀаб къагӀидаялъ бачунеб бугилан ва ФАП къачӀараб гьечӀонаниги, жидерго тӀадкъараб хӀалтӀи тӀубалеб бугилан. ГӀенеккизинха гьеб ФАПалъул нухмалъулей ХӀанапиева Хъаничахъ ва патронажная медсестра Сагьадуева СултӀанзадайихъ. Фельдшерский пункталъул хӀалтӀухъе, дун заведующая, патронажная сестра. Чан сонха нужер ругел хӀалтӀилел? ХӀалтӀиле дица исана 10 сон балха, патронажная сестра 5 сон букӀана хӀалтӀулел. Кинха нужер къо уни гьаб ФАП нужер хӀалтӀизе биччаничӀоха жеги, хӀалтӀизе биччаничӀо, нижеца обслуживать гьабула Баякь росуги, ЧӀундулкь росуги. Гьеле 3 сон баригоха хӀалтӀизе ремонталде къанха аб, лъугӀизе гьечӀоха, тӀубан лъугӀизе гьечӀо, букӀаниги гьесун церекъад рачӀун. Проводка мекъи гьанкӀун гъоб хӀалтӀизун, гьанчи нижецаго рагӀалде, ремонталде рахъиналъухъ жан рахъине, шайсен ракӀалда вухъа. Баякьги ЧӀундулги кӀиго росулъ обслуживать гьабула нижеца, аб къан букӀунилан ниж хӀалтӀичӀо рукӀунарелъулха. Дараби щолищха? Дараби кьола, къваригӀараб гъезалги ахӀула, нижго рокъо-рокъой хьвадун къваригӀел школалде, садикалде гъосда гъой уна. Специально рачӀаразул къваригӀел тӀвазе, бакӀилан къанилан жир хӀалтӀи, гъоркь хутӀумайчӀо щибниги гъоркь гьечӀо нижеца. Къасимихъалъ унищха визуз? Къасимихъалъги уна. Нужер учёталда чан чи вугев? Нижер население буго кӀиго росулъ 250 чи. ЧӀезул цӀикӀкӀарал рукӀуна, лъимал рукӀуна. 77 лъимер руго, хутӀарал цӀикӀкӀарал чагӀи ругоха. КӀиго беременный йиго гьанжер. Гьанже молодёжь гӀемерси Махачкалалде эхе ун, лъимал гуричи гӀемер гьечӀо. КӀиго беременный йиго пока. Диспансерный унтаралги руго давление бахун чи, руго 30 хадуб, 30 чи руго давление бахун чи. Основной руго, ракӀ унтарал руго. Бищун цӀикӀкӀараб унти кинаб гьев? Бищун гипертоникал руго. Давление. Давлениелъул чи. Чаниван хӀалтӀар, может, прививка гьолаха. Отказникалги нижер рукӀунаро, заманалда гьел прививкас отказывать чагӀи рукӀунаро, вовремя прививки получать гьоло лъиязеги, кӀудиязеги. Врачас хъван рачӀарал лечениялги нижеца гьаниб гьоло гьамирси. Осложнение течӀого нижеца, тӀун больницалде ккечӀого нижеда кӀвараб кумек гьун, нижеца вовремя нижехъ бажарулай нужеца. Больницалдеги доставать гьол унтарал, унтараз нижеца неотложный помощь оказать гьун, цониги нижер гӀайилда лъун, нижеца вовремя помощь оказать гьечӀо, нижер унтарчи нижеца инкӀи рус нихьизе течӀо, течӀо хӀаракатги ахъула. Заманалда бачӀунищ нуца ахӀараб скорый помощь? Нижер къварилъи аскӀоб букӀин. Заманалдаги бачӀун, цо кватӀар гъорги дой анис вызов кьарахал кватӀурги ятилха. БачӀиналде эл унтарда аскӀоги ниж рукӀун. Цониги нух нижер замечание гьун, скорый бачӀиналде аскӀо ниж ратичӀого, дой анис нижеца ахӀизе ккечӀоха. Нижеца ахӀичӀогели, самостоятельно жидеца скорый ахӀизе тар унтараб нижер рукӀунаро. Жид кӀвараб кумек кколеб буго кӀиябго гьасда населениелъе. КӀалтӀа къванна буго гьанжер, цо данде бачине, нижерго силаца жоларе, цо сверун къазе жо гьез бокьилан. Бокьилан, хокъа. Кумек гьезе йикӀине, светалсан гьониги, кисан гьониги. Жанисайди хвечӀо хутӀа, дадел кенелицо щунги тӀугьазун жай рахъинищ, гьеб къватӀисан жо нижер руччазул хӀалтӀу гьумажарулчӀо гьечӀелъул нижер кьезе цӀакъ кумек кколила цӀакъ. Гьеб лъим букӀа нижер бачине он основной букӀин кколеб жо, эбги бачун-бажоларел 100 метр гуруго тӀокӀаб бахъизе дол гӀарац букӀинчӀеб биччан эб хунилги он отводги кинаб гьун буго. Ток бугев жанив? Ток буго, мекъи бачун букӀун, сунцер анжер больницалъул электрики вачӀун, эбги къачӀан. Элдаго бабцин. Элдаго ванадин хутӀун, дайги рахъилан отоплениеги хӀалтӀулеб букӀинчӀо. Отопление тӀолеб букӀана бакарук. Шадуна кихин лъарахъ отоплениеги къваригӀунаро, проводкаги цӀигьун битӀун гьунха. Чи кокол кӀинарик бухжанги рахъун хӀалтӀизе жей. Абизе бегьула жакъасеб сапар лъикӀаб къагӀидаялъ анилан. Бихьана цоги росу, гӀадамал, лъана ва рихьана гьеб росдал гӀуцӀаби кин хӀалтӀулелали, гьединго хӀалтӀухъабиги. Бокьилан гьал цере кӀалъарал хӀалтӀухъабазул гьари хӀисабалде босанани ва бажарараб кумек нилъер райадминистрациялъан щвананани. Бокьун буго гьаризе Байикь росдал жамагӀаталъеги, гьеб росдал школалъул, ясли-ахалъул ва ФАПалъул хӀалтӀухъабазе халатаб гӀумру, рохел, талихӀ, щулияб сахлъи, хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъаби ва гьабулелъулъ битӀккей. Аллагьас къуват ва тавпикъ кьеги нужее. Нижер канал тӀаса бищаралъухъ ва балагьаралъухъ, хириял ракьцоял, нужееги кӀудияб баркала. Рохун хутӀаги, рохалилаб гуронани хабар рагӀугеги. Гьале ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Сордо-къо лъикӀ, хӀурматиял районцоял.